Masyan. Ay, balik. Ay, masis. Bumuli! Bumuli! You're just kicking back! Lance! Pasa! Gap! Ay, ito! Iwan mo siya! Javier! Geter! Pasa! Pasa! Uy, susayang. Shoot! Diba? Sila, kubel! Lance, tunga Lance! Lance, kili Lance! Gab, diara ka Gab! Isiyo! Diara ka! Ano na usap? At lang. Wagab! Bumuli! 3, pangay 3. You're pushing the ball too far na! Pas! Hoy! You're not paying attention ha? Linis! Gilang, balik lang. Mayo lang kita. Magab, head gap. Nice. Gilang. Francis. Gab. Ay, lagi gabot dia. Dali na oh. Duha na mo kabuk. Hoy! Move up na! How many of you with ball? How many? Masyan. Lagi! Okay, dala. Gatag. Tuwa na. Yay, nice! Patay! Uy! Sayang. Balik. Nice try, okay na. Lance. Art. Bili na ka di Art. Lance. Francis, Javier. Kisiyo. Na. Try. Patiri. Javier. Latihan. Baba. Gap. Gulungi. Kaya. Sian! Stay in the center, Sian! Pasamon. Sian, tunggar ka Sian. Sian, tunga Sian! Sian, stay in the center! Uy! Sian, layo ka Sian. Magab. Masis, patiri sis. Nice. Pula sis, kaya sis. Kaya. Sian! Yalang ka. Ayaw nag-dip. Support, na. Uy, ay. Sian! Ayaw nagpakilid og mayo. Stay on the center. Goal kick. 0-0. Gap. Patay ka dia. Uy, baka walay cross.
Corner, corner. Gab, tungi, gab, gab. Paminaw, touch tunga. Saka ba, saka. Shan, ayaw. Half court, half court. Na. Saka kamay. Gab, saka kamay, gab. Go! Bantay sa lusbol ha. Iyay ka. Pasa, pasa. Na, Uy! Uy, ginoo ko. gab, usa kamay, diri gab. Batay gab. Head na head. Ayay. Nice, salamat. Hapit yun. Kabaw. Okay. Oh, kaya. Bounce ha, tanong bounce. Next game for Pitch 1A Championship game. Gab. Second push, gab. Dito, gab. Second push. Na. Gabier, diya mga Gabier. Oh, hala! Goal! Ay! Gab. Ramon, Ramon. Good. Shan. Diyan ka, tumara ka. Diyan ka. Ayan, sulod. Duwan na mo sulod. Kana! Ay! Mayuwa gini sa keeper nila eh. Di ba mo man ang keeper na dyan pag ano, pag buitis no? Kana maglupad-lupad ba? Masis. Uy, lagi atrasan. Masis, Masis. Ayay ka foul yun. Extend ang kamot. Uy. Lance, balik. Bumpat kita dolar. Lance, hold. Lance, bola. Ramon. Matuman. Stop. Muna siya maglupad-lupad jing no? Saka. Siyaw, saka. Ay do. Kapoy na ka? Shan, paminaw. Shan! Shan. Paminaw. Shan, awas ka Shan. Dili ka Shan ay. Awas yun. Gawas. Na, dia ka na. Awas pa. Sige, atras pa. Gab. Gabriel, saka bati ba kamay? Na, diara. Dito. Sabilon. Duta to na heading kaniya no? Sumbilon. Shan! Wow! Goal! Ay! Goal! Duta toy! Woo! Capture the moments! Yes! Duta toy! Heading bagyud! Gwapo! May na-capture ko to? Ako ni ikuha na sa ako ni clip, ako ni share ninyo. Siya nga na naman ka diya. Tada! Ayaw ba tiri diretso? Shoot lang! Tunga! Shot! Guys, kasi... Nice! Na-block. Sige lang. Nice try. Ana. With the whistle, Wana. Isa na lang. Sealed na.
Okay, clear. Nice iso, nice iso. Ikaw mo, iso. Na. Okay. So, saka kami so. Alaso. Hanggang lang. Nice kay Gab. Imaso. Ayaso, kakana so. Mani, kakana. Ayaw, sa ginoo ko gibalik to nga! Nice yan! Nice yan! Oy, foul! Oy, patay na foul pa. Nanukmod. Uy! Kastituhan. Isa to na siya agad yan. Kastituhan eh, Luis eh. Nice. Wala na. Pa! Nice! Kahiwi! Ginoo ko, kahiwi! Ay!